Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpamarang abak ng nga estudyante ni Henry. Aramatan na ti kotse ni Brigida, amapan iti pagadalan. Iti sabali abangir, imanugot ni Bianca ang makirelasyon kini Macario, tapno at damang paadal kenkwana. Iti mat pagadalan, nagamamuda Henry ken Bianca. Agpadadaan na in love, iti tunggal maysa. Iti maysang aldaw, indanon ni Lucia ken ni Brigida, nga da kasinsinnarak ni Henry, iti pagadalan. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ana pauluan, mananggundaway. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Saan ang mabalinda ito Numapanik-nikak ti amin. Aglaok ti ukis kan inukisan. Anya ti aramidam. Saan ko pahi ang maibaga? Ngam siyak ti tao asaan apalok-loko. Ang mga nupod no ti atap ko, nga aramaten nakalaeng tapno makaadal. No aramidan na ti kasta. Ibabawik amin dagiti adda iti bagina. Alaak amin akukwak. Saan siguro mat nga agulbot tinang ibaga kanyak? Masapul at akwatak dayta nga imbagam. Ading ko. Aganad ka, bro. Adda nakitak akasasaon ni love mo. Di da mo, adda iti asidag. Anya tinangag mo? Kasla si putan da ka kano. Tadda kasin sinarak mo a babae. Ay, sus, delikado no kasta. Ay, jak pa ila makipagkit-kita ka ni Bianca, no kasta lang. Ay, rumbang lang ang mga nudakas ti mapasamak. Imbaglakit din tanangag mo ti saritaan da. Kunakmutan kan ka. Nalaing to'y gayem mo. Agyaman ak bro Talaga na pudno ka gayem. Agsipo, tasi ka ti best friend ko. Hello, Henry. Si kakadida ito'y? Uwan, Bianca. May liwak namin. Ngam, saan tapay lang agkikita Apay ka di? Adda ka di parikot? Naamuan ni mami nga adda kasinsinara ko iti kantin. Istrikto ngamin. Ang mga no dinaktikan iti allowance ko. Kasta ka di? O sige, saan akong amapan iti kantin? Day talati kayat kung idanon kan ka. Sapay lang kung matamawatan na ka. Bye. Bye, Henry. Sino ti nakasarita mo iti cellphone mo? Naliday ka mat. Ni Henry, paritan ka no ni mami na nga adda ka sinarak na iti pagadalan. Kasta ka di? Lipatam nga minan day di Henry. Nila kay makalyulaangan ti ipamaysam. Dumada iti akam iti biyag ko. Ni Henry ti ayan ti ragsak ko. Ngam kaasi mat nila kay makaryo. Apay ko makaasi. Syakit di ati kaasi. Ta iturturod ko ti makirelasyon kan kuana. Tapno laang makaadalak. Kaasi tararamatan para iti financial abanag. Ngam, agsaksakripisyo akmat. Saan ka di arumbang kumaanapudno ka kenkwana, ta itod na mo ti amin akasapulam? Ay, jak manam mo. Ngam nalidayak no saan ko makita ni Henry. Adda na kaidanon kanyak, nga adda ka numanan itultulod mo iti universidad. Adda ka di rumbang amaamuak. Adday ta ka manen. Bimusingar manen ti armas mo. Kasla ka nagitlog a manok, putak. Ipalagip ko ken ka, Macario. Amangan no nalipatam. Anya ko matinalipatak? Kukwa ti pamilyami ti imatmato na manegosyo. Numapunuanak ken ka, isina ka, kat ibabawik mo't amin apartem iti kumpanya. Si kagid di mat. Luklukon na kalaang tinangidanon ken ka. Saan apudno nga adda itultulod ko iti universidad? Mano atawon nga inananusan ka. Nga may sapay akam marim. Talaga pagbabawyamon ti amin. Anya ko mati aramidam. Umulog ka dito'y balay nga awan pulos may tugot mo.
Upat laeng a pantalon ken kamiseta ti kamag mo, ngem narunot dan. Ha! Makaalak-lakayan. Adda binilin ko amang sipot ka ni Henry. Ngam awan mo't kano ti kasinsin narak na. Sigurado ka? Saan laeng kano ana minsan, wano namin doa nakita da. Kanaragsak da kano agsarsarita. Ngam awan mo't naibaga ti binilin ko amang sipot. Saan nga ta nakadlaw da? Iso asan dan ang nagsinarak? Amangan no nairanala ang akaadalan na tinakita da akadwana iti kantin. Jaklam mo? Ngam, apay nga rot aka na yun. Ngam kantin tinagsinarakan da. Saan mo't a hotel? Nabayag basita na di kami nagsinarak ka ni Bianca, pare. Isu ka di akaslad da birbiro kam. Uwin nga rod. Nalidim ti lubong ko. Gaputa sumagmamanungal daw di kam nagkitkita. Ngam no siyak ti adda iti sitwasyon mo. Mangkita ak iti seled nga bangak. Kat ije kami ngagkita. Mayat sa dayta ngagpaiso Ti parekot. Pangalak iti dakkel agatad apagabang ko iti desente asiled. Masapol pa'y aya a desente. Amang ano di na mairosok ti mapan iti simple asiled. Kastamot ngamin dagiti papaknang. Sangsangwam dagiti libro. Ngam sabali tinakaiturungan dagita matam. Narigat ka di? Dala dakkel aparikot. Agkasapulan ti pamilyak iti dakkalagatad. Dahita ka di ti pakariribukam. Ay, huwin nga rod. Angam sana ka makatulong. Tagad adalak pa'y mat. Tapno di damot ko na adi ka makatulong. Ikan ka, iti-itad mo kadakwada. Angam, love. Saan mapagrabangan dahita? Apay kit din asaan. Tulong ko iti pamilyam. Sika talaga tintin nagtilangit. Akas anghel at tumulong no adda pa karigatak, love. I love you. Ay ayaten kamot unay. Iso nga aramidak dagitoy, Henry. Nene. Unay mo't daytan nga isem mo. Tumanon mo't tan itilapayag mo. Anya ti makagapo. Ada ka di amom adisente asilid nga abangan? Nene. Adan samot na diskitar mo a kwarta. Di mo damagan. Intaman kit diag kita iti abangan asilid. Anya nga iti ipakadak ka nilaw mo? Ibaga akadwanak amapan ije lugar tayo. Una. Ala, inta agberok iti silid nga rod. Ang magure ka. Umanugot nga ta ni Bianca. Ama kisinarak iti mabirokam asilid? Masigurado ka, takanayon kami nga agchat. Mailiw kano kanya. Henry, nakitam day ta nakapaskil iti gate. Aywan, adang agpaiso. Intaman kitaan? Masigurado ka medyo nangina. Tanapintas apasdag. Kabarbaro pa'y. Adbansak, tapno saan ko amagasto ti kwartang igam ko. Aya, kasanon, no maibusan ka? Makamuditan. At dalakit pangipapasan mi ka ni Bianca iti iliw mi iti tunggal maysa. Ayusin. Saan nga taam-amuan ni love mo dahito yung aramidam? Saan kami ngagtip-tipon dito ya? Agsinara kami lang mata. Una, kasanon no agsikog ni Bianca? Paraan anak ka diti ubing? Tapara o awir mat tibak-bakit? Tal na ka man. Tila sasawa mo, Pards. Awan papanan na, no di kasta. Hello, Henry. Nabayag basitan adita nagkita. Adak dito'y Blue House iti San Juan Street. Dito'y masungad. Makaumay ka ka dito'y. Awan mo't klase tayo ita. Ita ka din? Wen, adak dito'y. Urayan ka iti Blue House, ha? O sige, agluganak iti taksi. Umayak dita. Pasensya kan. Nusan ka nga umay masukon. Amangan ngamin, no adda makakita ka data, ha? Wen, maawatak.
O sige, umaya kon. Bye. Apay matartaranta ka. Papanam? Agkita kami lang kin Henry. Adda importante ang pagsaritaan mi. Adala nga ruda nila kay Makaryo a lover mo. Makisinarak ka pa'y ngamin iti sa bali. Ay, amumat. Mapilpilitan naklaang anaki-relasyon kin ni Makaryo. Ngamadi ti mangloko. Ang pada kami lang amang lokloko. Tadamot asawa na. Laglagi pam. Madi taglangoy iti doa karayan. Amangan numaiyanod ka. Ay na, friend, pagsasaula ang data. O sige, mapanakon. Naibagta si Mangpet kan. Mailiw akon kan ka. Kastaat mo, Henry. Papananta ka di. Mapantay ti unag. Adda silid nga inabangak. Apag sinarakan ta. No adda oras tangag sinarak. Inta nga rudin. Ang mga noda makakita ka datan. Nagmayat ko ma. No sana may lamlambang ti relasyon ta. Agungat tumot nga ni mami. Uray siya. Sigurado lakit di nga agungat mat ni daddy. Numaamuan na ti relasyon ta. Di na kun ikan iti allowance. Ay, agpada ta nga rod ha. Isuanas kan nga ilimod ta ti relasyon ta. Narigatan. No maputid ti allowance ta. Glenda, napanan ni Bianca. Apay nga awan, katrumabiin. Jack mo tamo, sir. Amangan no da nang awis kan kwa na. Naka-off pa iti cellphone na. Wan nga rod, sir. Jack mo't makontak. Amangan no, lowbat laang. Mabalin na kasta. Napanan na ngay nga ta. Awan matchat na, no ayan na. Di ka nagdanag, sir. Adan ton day dyan ton bigat. Agsubli ak tulangan inton bigat. Sige, sir. Ibagak to kan kwa na, nga agsubli kayo inton bigat. Wen, katagyaman na ka. Ala, inak nga rudan. Or-orayam ka din ni Henry? Api akas laawan. Saan na si Mangpet? Di namat imbaga nga umyan itinapanan na. Inawagam ka din? Naka-off ti cellphone na. Saan ko ang makontak? Ay, awan pa nagtalog ko ni Henry. Saan ka nga agsaw iti kasta? Awan pa'y napanagnagam, maamadi nga aramid na. Awan pa'y ita. Ngam ka sa no, numaduktalam aluklukon na ka. Jack pa'y kayat ti agsaw. Taawan pa'y napanagnagak. Jack ngamin mamati nga ay ayatin na ka ni Henry. Ininsultuen na ka di, Lucia. Ladingitak no day ti mariknam. Ngam obing unay, ama idiligkan ka. Nalaos tiragsak ko no addaak iti sidong mo, Henry. Ura siya. Numabalin, Jack kahit ngagsina ta iti dayto asilid. Dito'y tansalaangan. Masiguradong kadiya saan nga gungot ni dadim? No di nakikan ni daddy. Ken di nakamat ikan ni mami mo. Kasano ti Bianca? Ay, dahil tatida ka laparikot. Amok adi ka pa'y mabiyag. Noawan itid kanyak ni mami. Saan tapay mat amakabirok iti trabaho ta? Tadi tapay nagturpos. Anusan tapay nga rod tag sinarak dito ya? Imbag tolo nga makaturpos tawan? Agawid ta ka din? Una, masiguradok ang madanagan ni mami. No Jack pala sumangpet. Kapilitan nga rod nga agawid ta. Sige, agsarak tantumanan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Mananggundaway, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.